Molweni bafowethu, ndiyanibulisa ngokushiyashiyana kwenu nje. Ndibulisa omdala, ndibulise omncinci. Lo nibulisayo Phantsukwenzakala, Inkunziyeqhude, umfoka Bhose, indoda ebuya ngapha kwindawo yasengcobo elewini. Bafowethu, apho ndikhoyo ndingumcimbi wenkunziyeqhude. Inkunziyeqhude izonikhululela ngoku music video. Besibhizi unyaka wonke sishuta music video, ngoku siyonikhululela ngosiwuphosa kuni bafowethu. Lo music video lowo ngumusic video esezingeni kakhulu. Ndiyathemba nizowonwabela kakhulu because mhle usemandleni kwi-quality right. So bafowethu, ngokukhulu ukuzithoba nje ndicela nje njengoba niyazi uba asiyonto ngaphandle kwenu nje isapoti siyifumana kuni. Nina akudala besiwa bevuka nathi sikhula njengomntana, uyakhula mos uqingqe uze ngokuza. Xa kunamhlanje nje sikwelinye izinga kungenxa yenu bafowethu. Siyanibulela abalandeli bomculo kamaskandi, mikhulu imisebenzi yenu kuthi. Bafowethu nje cela inkxaso yenu nje, umntu azibhatele R100 yakhe awuzithengela umusic video wenkunziyeqhude. So ngomhla ka-5 kule veki siya kuyo 5 kaMatshi sobe silontsha kwindawo yaseSamora nje ndiyonophulela loo mbiza imnandi inongiweyo, imbiza yenkunziyeqhude. Ayindim ndodwa, amaqhawe maninzi bafowethu nje kudwelile umcimbi utyebile njengesiqhelo. Niyazi azange saniphoxa, imicimbi yaseSamora iba mihle kakhulu. Enkosi bafowethu, ndiyabulela nje ngokukhulu ukuzithoba nje, cela inkxaso yenu. Ndiyanithanda bafowethu kwindawo ngendawo enikuzo. Enkosi. Hello ke Dihim. Mandithathe lithuba ndibulise kuwo wonke umlandeli womculo kamaskandi. Lokho kuba ngabe ulandela ophi umculo, ezilongeze ulandela umculo qha. Lobulisayo ngumagnetic umkani yomaskandi. Usamkelo umfoka kati. Ndingumaya isiduko ikhaya lesengcobo enkwenkwane kwilali yakuhleke. Ngizinzeke eCape Town apho ndizinze khona, apho ndaqala khona le ndima ndihambayo kamaskandi. Silapha nje bafowethu sizonothulela i-DVD yenkunziyeqhude uPhantsukwenzakala umfoka Bhose. Le DVD izawuphuma ngomhla wesihlanu kwinyanga kaMatshi, which is kule veki zayo njengoba kunamhlanje, kule veki zayo ngomgqibelo. So i-DVD lena isezingeni eliphezulu, esisebenze kakhulu ngokuzimisela nomfoka Bhose njengamadoda abambiseneyo kulo msebenzi, ngoba ke saloko saqala saloko sibambisene. So sisebenze ngokuzimisela kakhulu ukwenza lo msebenzi. Eyona nto isinyanzelise uba masiwenze nini njengabalandeli bomculo kamaskandi. Niye nasicela nasibongoza into okokubana madoda akudala nesithulela, so siyacela into okokubana nisiphathele music video yenu, siyafuna ukunibukela xa nidlula. So sisayenza ke lento, saqala ngommusic video wenkunziyeqhude, sawenza music video wakhe. So neminye ke music video njengoba siqalile asizuphinde siyeke ngosawuyenza i-music video ngenxa yesicelo senu. Eyona nto isibanga isinyanzelayo into basiyenze loo nto into okokubana isupport enisinika yona ingapha kokuqonda, iyamangaza. Nisisapotile, nisikhulisile, siqingqile, sagaqa, sade sakhula, sazihambela singabantu ngenxa yenu. So sithathe lithuba sibulela kuni ngale DVD ngemisebenzini emihle enitona senzela yona. Siyabulela abalandeli bomculo kamaskandi, ngeke andiyazi uba ngingabonga nithini. Isizathu soba ndibe lapha ke nam, kukhona ingoma endiyicule nenkunziyeqhude kule album ethi imizamo. So lo ngoma siyishutile as i-music video. So yiyo loo nto ke ngonam unibona apha le DVD. So siyabulela bafowethu, ngomhla wesihlanu kwinyanga kaMatshi sicela ni eSamora kuzabe kulontshwa yona le DVD. Sicela niphelele ngobuninzi njengesiqhelo, njengoba niqhela ukwenza anizange nasiphoxa, njengoba nathi singazange saniphoxa. Siyabulela bafowethu kakhulu, soba nani koze kuyovala, siyofela nina thina ngoba indlela enisiphethe ngayo kulo mculo iyamangaza kakhulu. Siyabulela bafowethu, niqhubeke njalo, uthenga umculo wethu niwusupport. Umculo wethu uzawufumaneka soon nesikhalazo sa-online, uzawufumaneka bafowethu, siyanithembisa. Sicela nje nisinike ithuba ngoba umsebenzi usemninzi ngokusaqinelisa. Siyabulela kakhulu, uthando lwenu liyamangaza. Indoda le ethandwa kakhulu, indoda nabalandeli. Uba ngathi makuthethwa ngam kungathethwa kuse.
So bakhona bakhoyo abanokungqina ngam nazo izinto ezinojaba mandithathe ithuba nam ndizimisele uthetha sayimini wakhuphisa ndisowekhaya lasemikaya eCintwini singomnye umlandeli Inkunziyeqhude ngale ilandela isenguPhantsukwenzakala apho ibetha ngamashumi kuphela. Ngexesha Inkunziyeqhude sihamba nayo into endiyithandayo ke ngumfoka Bhose kuba ngumfana obukhulu lokubhala into neengoma zakhe ezibuyaleza umzekelo nothetha ngale albhamu yakhe anayo ngoku ashuta music kumala lephendula kunengoma fana ethi mizamo xa ngabana uyimamela laa ngoma umyalezo omkhulu kakhulu kuba wonke umntu emhlabeni uzozamela iifemeli zakhe uzozamela ukuba naye abe ngumntu ongcono ngoku. Njengakutsho kuni bafethu ngaba lithenge i-albhamu kaPhantsukwenzakala and ngoku unayo music video ithenge music video kaPhantsukwenzakala nizozibonela into efana ngoba intle kakhulu into efana umgangatho uthomile. Injongo yokumlandela uPhantsukwenzakala, injongo yoba iingoma zakhe ziyakhuthaza, ziyakhulisa, zomelele. Kunalaa ngoma ke ithanda kakhulu, ikhuthaza kakhulu ithi andoyikuzama nabantu abam. Yiyona ngoma isikelelayo kakhulu. Ukunicebisa ke nithenge isidi kaPhantsukwenzakala nizibukelele iividiyo zasulelelo enkosi. Bengalandeli igama lam ngizikazi ngokwangoku. Mna umphathi kaPhantsukwenzakala baseyithethile i-artist lam bathetha nabalandeli. Namhlanje mna ndiza apha kuni ngozobulela ngoba uPhantsukwenzakala kule ndawo akuyo wenziwe balandeli. Kulo music video sewuphumile, le DVD seyiphumile, siyayivana, ndiyayithanda, nizoyilandela, nizobe nikhona nakulaa launch yange-5 March. So ndiyathemba ndikwanithembisa nam ubana inintsi into esiniphathele yona. So ndicela niphumle kuninzi benu nibe khona phayana. Sendiyabulela kakhulu. Ukudlala umyalezo nje apha ukuthi balandele umculo kaMaskandi. Ndiyacela bafethu mani xa ngaba silandela lo artist uyilandela ukuba engukhaya wabo okanye uyilandele kuba ukumamela iingoma zayo zinento eziyenzayo kuyo. Ungathi xa ngabana i-artist leyo okanye umculo lowo wakho iqawelo lakho inengxaki nelinye iqawe ungene loo into yiyo ukulandela awuthula ngeli ndaba iingxaki zabo. Into ebangela ulandele yena ziingoma zakhe not iingxaki zakhe. Enkosi bafethu.